من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنة ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا فكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة فإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا قرة خاشرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذا ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأعطاه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك العبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يغشاها وأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يغشى فأنت عنه تلهى ألا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره فلينظر الإنسان ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره ثم شقق فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها هبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا البحار سجرت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخناس الجوار الكناس والليل إذا أسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين يعمل صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فإن في ذهب إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا قالوا على الناس يستوفون وإذا قالوهم أو وزنهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون يوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون قال إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون وإذا إن الذين يجرمون من الذين آمنوا وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين فإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار فكانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت بربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلى وأذنت بربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك قدرا وملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لا يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وللذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن
شاهد ومشهود تلك أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم جنة تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعل لما يريد هل أتاك حديث الجنة فرعون وثمود بل الذين كفروا في سقط والله أعلم والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حفيظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر وما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا ومهل الكافرون أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة نمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم الفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد وصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا فجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان أنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذبه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بهذا البلد وأنت حلم بهذا البلد وولد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا
بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربه بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى وأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من غفل وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى فإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى ثم لا الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله أكبر ولله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك التي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم قال إنك الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم قال إن الإنسان ولده أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى قال لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندعو الزبانية قال لا تطع واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين فيها أولئك إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية نساؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم
أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. فالعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الغيب لشديد أفلا يعلم إذا بشر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وأما من أوتي كتابه وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. رأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم لكم دينكم ولي دين ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. قل أعوذ برب الفلق من شر بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. wa ahlil khair wa ahlil Quran amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Yang saya hormati dan yang saya muliakan beliau Simbah Yai Abdul Qahar dan juga selaku orang tua kami Bapak Haji Subarjo dan juga Simbah Haja Suparmi. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Joko Priyanto dan seluruh takmir masjid yang hadir pada sore hari ini, yang saya patuhi apa yang menjadi aturan-aturannya. Insyaallah
Yang saya hormati dan yang saya muliakan Ahinafillah Bapak Ustadz Abdul Haris, Bapak Ustadz Sutarko, dan juga kepada terkhusus beliau orang tua dari Ananda Gaira Felicia Griselda, Bapak Edi Gajana dan Ibu Siti Rahmawati, dan juga seluruh keluarga simbahnya yang hadir pada sore hari ini yang kami hormati. Tak lupa juga kepada ibu-ibu wali santri yang saya hormati dan yang saya muliakan. Untuk mukadimah lainnya, mungkin karena untuk mempersingkat waktu, saya ngikut dari apa yang tadi telah disampaikan oleh Bapak Ustadz Abdul Haris saja. Pada kesempatan sore hari ini berkaitan ada beberapa acara, nantinya kami mintakan sepatah dua patah kata mauidhah dari beliau Bapak Haji Joko Priyanto nantinya, dan juga Mbak Hajah Suparmi, dan juga nantinya barokah doa dan maidoh dari Mbak Yaya Abdul Qahar. Maka dari itu saya dalam hal ini akan sedikit saja menyampaikan yang pertama, yaitu ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada, terutama yang pertama kepada takmir Masjid Miftaul Hidayah dan juga para sesepuh atas izin asbab daripada izin dari beliau-beliau ini, maka majelis ini bisa terselenggara hingga sampai saat sekarang ini. Dan juga kepada keluarga besar dari Ananda Gaira Felicia Griselda, saya mengucapkan terima kasih atas terselenggaranya acara ini. Adalah istilah di situ saya dan istri itu mentok udu papan saja. Tadi itu saya sempat berpikir koyok mau boyongan ini, jadi semua sudah sampai bolak-balik mobilnya berapa kali ngusungi tetek bengeknya ini. Jadi terima kasih, semoga menjadikan berkah. Dan juga ini sore ini saya lihat juga warungnya sampai tutup nih, semoga ini Allah gantikan dengan berlipat-lipat sehingga tidak mengurangi dari rezeki yang Allah berikan, semoga menambah berkah. Dan saya berpesan saja kepada kedua orang tua daripada Ananda Gege untuk terus mendukung, mensupport daripada putrinya, karena ini memang merupakan aset yang sangat berharga untuk keluarga jenengan. Dan terkhusus semuanya, dalam hal ini saya pesan kepada wali santri semuanya, proses untuk anak menjadi hafal Al-Quran itu memang tidak mudah. Kami dan istri khususnya, bahkan saya di sini Pak Haji Joko, saya sampaikan bahwa sebenarnya harusnya yang ngomong seperti ini adalah istri saya, karena memang saya itu hanya serep saja sebenarnya. Jadi saya mewakili beliau kalau pas mungkin melengkapi saja. Tapi kalau sekali saya cobalah sekali ngomong, memang tidak bisa ngomong, jadi ya memang harus saya yang ngomong Pak Haji. Jadi sebenarnya saya itu tidak ada, ya mungkin perannya sedikit saja, tapi yakinlah bahwa kata yai saya itu memang siapa yang berperan untuk dalam menghafalkan Al-Quran, siapapun itu di situ, ya termasuk moga-moga hadirnya kita di sini pada sore hari ini, termasuk Allah jadikan kita termasuk berperan untuk menyemangati terkhusus Ananda Gaira ini. Saya itu dari kemarin sempat ngomong ke istri itu bahwa ini namanya nama Eropa, tapi moga-moga jadi tahfidz Al-Quran nih, amin ya rabbal alamin. Namanya kalau Gaira Felicia Griselda Al-Hafidhoh itu kan luar biasa nih. Kalau dulu Hafidhoh itu namanya ya Siti Fatimah, Siti Aminah, dan sebagainya itu. Ini Felicia Gaira Felicia Griselda, Masya Allah. Ini jadi semoga akan bisa merubah, dan yang pernah disampaikan oleh Pak Haji, semoga di Bumi Harjo ini makin banyak penghafal Al-Quran. Dan saya lihat juga ada beberapa santri yang sedang menimba ilmu di luar, di pesantren-pesantren yang sedang juga menghafal Al-Quran. Semoga membawa keberkahan khusus untuk desa Bumi Harjo yang kita cintai ini. Dan yang terakhir saya berpesan kepada ibu-ibu semuanya, khususnya karena memang bahwa madrasatul ulanya untuk anak-anak ini memang di ibu-ibu ya, dan ini insya Allah nanti segera menyusul. Ini Ananda Haikal, ini putra dari Bapak Haji Joko, juga ada Iqbal Rizal Amrullah ya, ini juga semua tinggal satu surah dari surah. Dan ada juga ada
Amara Syafika ya, putri dari Pak Jamirin. Jadi saya mohonkan karena memang saya dan istri di sini hanya melanjutkan dari apa yang panjenengan upayakan saja ibu-ibu ya. Jadi di rumah mungkin usia ini yang paling usia keemasan. Mungkin mungkin Pak Mansur juga tadi merasa kalau saya mungkin seusia saya Pak Mansur itu ngapalkin mungkin akan lebih mudah. Tapi nanti jangankan sampai besok mungkin tinggal berdiri sudah lupa Pak Mansur ya. Jadi ini insya Allah kalau masih kecil seperti karena masih bersih, ingatannya juga masih ruangnya itu masih kosong. Saya itu kadang ini Mbah Yai, kecuali mungkin Mbah Yai Abdul Gohar ini mungkin hafalnya sudah dari dulu, jadi saya lihat dari subuh itu sambil murojaah terus itu, jadi beliau tidak pernah sampai kepleset. Makanya kalau saya sih Mbah kadang ngajari anak-anak itu ikut hafal Mbah, tapi nanti anak-anak berdiri pergi, saya juga hafalannya juga pergi juga Mbah. Jadi karena sudah banyak yang dipikir mungkin, jadi untuk nyaringnya sudah sulit sekali. Jadi mungkin itu saja penyemangat monggo ibu-ibu ya, saya mintakan jenengan kerjasamanya. Sebenarnya saya ngundang berdua, bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya. Tapi ini koyo ini yang sudah hadir ibu-ibunya, bapak-bapaknya tidak ke sini juga. Jadi semoga saja kita saling kerjasama. Karena sebenarnya yang menempang pertama itu memang ibu-ibunya. Kecuali yang sudah agak besar mungkin di Deswa, di Indah. Ini mungkin yang ibunya mengkawal, mengingatkan saja waktunya urut mojaah, waktunya terus itu saja. Kalau yang kecil-kecil ini kalau tidak didampingi agak sulit. Dan kemarin ada laporan juga dari ibunya. Ini kira ditanya kira-kira setelah juz 30 ini lanjut atau berhenti di sini? Ya lanjut, ya alhamdulillah. Semoga bisa lanjut ya sampai hatam 30 juz. Amin Allahumma amin. Begitu saja karena masih ada beberapa acara yang akan kita laksanakan, dan insya Allah kalau sholat maghrib hari ini kita agak longgar karena memang jamnya agak sore, jadi sudah jam 6 lebih nih. Iya Pak, jam 6 lebih. Oke. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Saya Heri atas Allah yang kemuliaan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah sambutan dari beliau Ustadz Husain Saifuddin. Selanjutnya yaitu sambutan dari Ketua Takmir Masjid Miftahul Hidayah kepada Bapak Haji Joko Priyanto. Kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umur dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Tetun paromit para sesepuh, Pak Ibu Tuhan, Pak Haji Darjo, Ustaz semuanya, takmir, ibu-ibu, anak-anakku semuanya, Ustazah, wabil khusus Mas Edi dan Mbak Sivi yang saya banggakan, dan semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat umur, nikmat kesempatan, dan nikmat mendengarkan rekaman yang sangat luar biasa ini. Rekaman juz 30 milik Goib kalau nggak salah. Ini suatu yang luar biasa. Salawat dan salam senantiasa kita sanjungkan, kita aturkan ke Nabi besar Muhammad SAW, para keluarga, sahabatnya dan pengikutnya yang memberikan kita hidup ini dengan iman dan Islam, dan mudah-mudahan kita bisa menjaga nanti sampai akhir hayat, dan nantinya juga mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah SAW. Sebenarnya saya juga mau ngomong apa, sebenarnya sudah tak wakilkan ke Pak Ruskam. Jadi Pak Ruskam katanya eksekusi lah, ini ya
kalau sambutan saya terus nanti gimana, saya juga mau ngomong apa gitu. Cuman nggak apa-apa lah, saya selalu ketiban sangkut. Jadi itu saya yang jelas di sini pribadi maupun takmir bersyukur sekali ya. Mungkin kurang lebih 1 bulan yang lalu juga 1 orang sudah hafal di juz 30. Sore ini alhamdulillah Kaila ya, saya susah nyebut di belakangnya ini. Jadi Kaila ini luar biasa ya, anaknya Mas Adi sama Mbak Siti, cucunya Cahaya itu ya luar biasa. Walaupun bagaimana sibuknya, anaknya tetap sempat dan malah istiqomah. Anak saya malah katanya keselip karena laki-laki ya, tapi nggak apa-apa, memang dia sengaja anak saya biarkan aja. Yang jelas masih sama-sama mau ngaji, khususnya belajar mencintai Al-Quran dengan menghafal Al-Quran. Ini luar biasa, ini bagi saya ini apa ya, kekhususan lah ya, kekhususan. Ini kalau nggak salah kemarin Pak Ustadz menyampaikan yang istiqomah ini sudah lebih 11 orang ya, 11 orangan. Dan kalau dilihat dari jadwal Bu Ustadz dan Pak Ustadz ini sebetulnya padat ya, maka disempatkan habis subuh itu yang untuk yang hafalan. Apalagi Bu Ustazah ini masih punya putra yang kecil, masih gendong dan sebagainya, sambil menyimak dan mengajari hafalan. Dan inilah yang saya tes. Saya yang sangat bangga, yang senang sekali dan selalu mendoakan lah. Mudah-mudahan bisa terus dan tambah terus gitu. Dan tambah terus anak-anaknya. Jadi mahal harganya orang-orang yang mencintai Al-Quran. Apalagi bisa hafal Al-Quran, tambah mahal harganya. Bukan harga dengan uang, tapi harga di makhluknya Allah, baik langit maupun bumi itu mahal. Insya Allah itu nantinya akan menikmati semuanya. Jadi inilah ya, kita katakan cikal bakal dan cikal bakal di sini, walaupun di tempat lain juga ada. Saya bersyukur di Bumi Arjo ini. Namun yang kita tahu dan kita rasakan di lingkungan Masjid Miftahul Hidayah ini, ada orang yang belajar Al-Quran. Nah, ini sangat luar biasa sekali. Dan ada yang juga sudah meneruskan di sana gitu. Ini kita perlu bersyukur. Dan kita sebagai orang tua ya, kata Pak Ustadz tadi, susah juga, susah. Saya itu banyak amalan tuh dari dulu nggak hafal-hafal loh. Maka kadang-kadang cuma 1 baris. Apalagi Al-Quran ini 30 juz ya, 114 surat ya kan, 6.660 ayat ya, banyaknya begitu ya, susah. Namun kalau kita semangat ya, kita niat ya, insya Allah dikasih kemudahan. Karena Quran ini mudah dan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu ya, khususnya benar anak-anak ini ya, anak-anak ini masih memorinya itu berapa giga itu masih banyak yang kosong, jadi enak dan tidak memikirkan yang lainnya, jadi masih bisa fokus. Kalau kita ini yang dipikirkan ya dapurnya yang utama itu ya, dapur ada nanti yang lain lagi yang dipikirkan ya, tapi tidak apa-apa, yang penting semua diniatkan untuk ibadah. Jadi ini yang saya bersyukur dan senang sekali. Pokoknya insya Allah terus dan terus. Yang tidak tahu ini Ustazah dengan Pak Ustadz ini mudah-mudahan diberi kekuatan ya. Kalau makin banyak ya nanti tidak tahu ngaturnya gimana ya, untuk masih diberikan keistiqomahan ya. Kita harapkan seperti itu. Dan anak-anaknya ini juga nurut-nurut sama Pak Ustadz ya, walaupun dengan di rumah dengan orang tuanya ini kadang-kadang nggak nurut, tapi kalau sudah dibilang Pak Ustadz sama Bu Ustadz ayah ikut gitu. Itu yang luar biasa. Maka
nanti yang lain mungkin kita bahasa Jawanya itu getok tular ya, dan kita dengan siar seperti ini orang akan bisa melihat, dan yang pengen ya monggo silahkan, mudah-mudahan Pak Ustadz dan Bu Ustadz masih berkenan dan masih terus gitu. Pokoknya kita jagalah semua itu. Mungkin itu yang kami sampaikan, wabil khusus kepada Mas Adi, Mbak Siti, terima kasih ya. Kita menjadi saksi di sini. Jadi saksi di sini yaitu saksi di dunia dan di akhirat pasti. Dan atas hidangannya yang luar biasa ini, saya yakin ini yang mengeluarkan bukan Pak Ustadz, tapi Mbak Siti dan Mas Adi serta Ibu ya. Jadi terima kasih sekali, mudah-mudahan apa yang kita makan berkah, menjadi sehat semuanya. Amin. Dan ibadah kita semakin baik ya. Dan yang jelas kita diampuni dosa-dosa kita tiap menit, tiap detik, tiap waktu kita pasti banyak salah dan dosa. Mudah-mudahan berkah ini semuanya kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu yang kami sampaikan. Nggak tahu ini tadi sedikit atau banyak, saya nggak tahu dan saya lupa. Saya sering sekarang ditembak di mana-mana suruh ngomong gitu ya. Jadi nanti malah ngelantur. Jadi sekali lagi terima kasih khususnya Pak Ustadz, Bu Ustadz sebagai tempat ngaji, dan Mas Adi, Mbak Siti serta keluarga semuanya. Terima kasih atas semuanya. Semoga Allah yang balas, kita tidak bisa balas, Allah yang balas dengan kebaikan, dengan kesehatan, dengan rezeki yang berkah barokah, dengan yang lain yang baik-baik semuanya. Dan kepada Bapak semuanya saya juga terima kasih. Mohon maaf anak-anakku, wali santri, ibu semuanya saya terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sambutan dari Bapak Haji Joko Priyanto. Kami mengucapkan terima kasih. Selanjutnya sambutan dari beliau Ibu Hajah Suparmi. Kepada beliau kami aturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kepada Bapak Ustadz Husain beserta Ibu yang saya hormati, yang saya muliakan, dan yang saya hormati juga Bapak Abdul Qahar, Bapak Haji Joko, beserta seluruh takmir masjid yang saya tidak bisa menyebutkan satu persatu. Allah dimuliakan oleh Allah SWT, dan yang saya hormati terkhusus kepada Mbak Siti dan Mas Edi yang alhamdulillah tentunya bersyukur karena anaknya telah bisa menghafalkan Al-Quran di juz yang 30, yang saya menghormati. Dan kepada ibu-ibu rahimakumullah yang hadir di kesempatan ini, dan tidak ketinggalan anak-anakku sekalian rahimakumullah yang ibu banggakan dan yang ibu cintai. Pertama dan utama, marilah senantiasa kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Hari ini adalah sudah hari yang ketiga, artinya acara ini adalah yang ketiga kalinya anak-anak yang dibina oleh Ibu Ustadzah dan Bapak Ustadz Husain ini bisa hafal Al-Quran juz ke-30. Mudah-mudahan untuk yang lainnya segera menyusul,
Dan di sini teriring doa, mudah-mudahan para bapak ustadz maupun ustadzah yang selalu membina anak-anak kami, khususnya yang sedang melaksanakan dengan semangatnya tahfidz Quran, dan bukan hanya itu saja, yang sedang membina anak-anak kami di Masjid Iftah Hidayah senantiasa dalam lindungan dan ridha Allah SWT, selalu diberikan kekuatan, kesehatan, dan keselamatan serta kemudahan dalam menyampaikan mengemban amanah yaitu untuk mencerdaskan anak-anak dalam membaca Al-Quran. Sholawat serta salam semoga selalu tercurahkan dan terlimpahkan kepada Rasulullah Muhammad SAW yang syafaatnya kita nantikan hingga di yaumil qiyamah nanti. Sedikit di sini saya akan sampaikan tentang keutamaan bagi orang yang hafal Al-Quran. Ini khusus anak-anakku, ya. Setelah tadi juz 30 selesai dan yang sudah melanjut mungkin memulai dari juz yang pertama, semangat terus, karena dengan kesemangatan insya Allah akan mendapatkan kemudahan dan kelancaran, dan tentunya tidak lepas dukungan dari kedua orang tua untuk memberikan semangat terus agar anaknya tetap berlanjut dalam menghafal Al-Quran. Keutamaan bagi orang yang hafal Al-Quran pertama adalah akan mendapatkan kedudukan yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Terkhusus bagi orang yang hafal Al-Quran akan mendapatkan kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kedua akan mendapatkan pahalanya, bagi yang membaca secara terang-terangan akan mendapatkan pahalanya seperti pahala orang bersedekah secara terang-terangan. Dan bagi yang menghafal secara sembunyi-sembunyi maka akan mendapatkan pahala seperti pahalanya orang yang bersedekah juga secara sembunyi-sembunyi. Itu diantara pahala yang kedua. Yang ketiga yaitu bagi yang lancar membacanya maka akan diberikan oleh Allah kebersamaan pada malaikat-malaikat yang dimuliakan dan yang berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nanti kelak. Jadi bagi orang yang hafal Al-Quran itu akan bersama dengan malaikat-malaikat Allah yang dimuliakan oleh Allah. Sedangkan bagi orang yang membacanya masih sempat berat atau terbata-bata, maka tetap akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan 2 pahala. Selanjutnya juga bagi orang yang hafal Al-Quran akan mendapatkan syafaat dari Al-Quran di hari kiamat, di mana orang-orang pada kebingungan. Bersyukurlah bagi penghafal Al-Quran, maka Al-Quran akan memberikan syafaatnya pada orang-orang yang hafal Al-Quran. Sedangkan selanjutnya juga akan mendapatkan ketenangan dan ketentraman karena diliputi dengan dasar dan dikelilingi oleh para malaikat-malaikat. Inilah keberuntungan. Di antaranya orang-orang yang hafal Al-Quran akan senantiasa mendapatkan perlindungan dan dikelilingi oleh para malaikat. Selain itu juga akan mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah. Perumpamaan orang yang membaca Al-Quran itu adalah seperti buah udrijah yang aromanya wangi dan rasanya enak. Kalau kita di sini yang buah apa, anak-anakku yang baunya wangi, rasanya enak, coba buah apa? Ibarat orang yang baca Al-Quran itu adalah diibaratkan buah yang baunya wangi, rasanya enak. Kira-kira buah apa itu? Buah kasturi. Buah apa lagi? Sudah baunya harum, warna rasanya juga enak. Nah itu ibaratnya orang yang baca Al-Quran itu diibaratkan satu buah itu. Nah bagi seorang muslim yang
bisa baca Al-Quran tapi belum bisa menghafalkannya, maka tetap juga diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagikan buah kurma yang tidak berbau tetapi rasanya manis. Jadi mari kita semangat, walaupun yang belum hafal tetap juga membaca Al-Quran. Yang terakhir adalah mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Karena apa? Dari setiap huruf yang dibaca di dalam Al-Quran itu akan dilipat gandakan, bukan per ayatnya atau per suratnya pahalanya, namun dari setiap satu huruf dilipat gandakan oleh Allah pahalanya 10 kali lipat. Nah, kalau Bismillahirrahmanirrahim itu berapa huruf itu? 19 kali 10 berapa itu? Berapa? 190 pahalanya. Baru Bismillahirrahmanirrahim. Belum yang lainnya. Alhamdulillah, bersyukurlah anak-anakku sekalian, bagi yang sudah bisa hafal walaupun baru juz yang 30, namun semangat terus, giat terus. Mudah-mudahan Allah memberikan kelancaran, kemudahan, sehingga selanjutnya bisa melanjutkan ke juz-juz yang berikutnya dengan teriring doa orang tua, dukungan dan semangatnya, sehingga anaknya akan tetap semangat menjalankannya. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan, dan tak lupa juga kepada Bapak Ustaz Husain beserta Ibu, terima kasih banyak yang tak henti-hentinya, tak kenal lelah walaupun dengan bersusah payah dan membagi waktu tentunya dengan tidak ada istirahatnya, tapi alhamdulillah insya Allah pahala yang akan Bapak Ibu peroleh pun sesuai dengan apa yang dilaksanakan. Semoga senantiasa dalam ridho Allah dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa diberikan keberkahan, kesehatan dan kekuatan bisa menjalankan tugas dengan sebaik-baik mungkin. Mungkin ini yang saya sampaikan, kurang lebih atas apa yang saya sampaikan saya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ibu Haja Sutarni yang telah memberikan semua itu kepada kita semuanya. Selanjutnya kami mohonkan doa dari beliau Bapak Kiai Abdul Qahar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu, anak-anakku sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena rahmat serta hidayahnya kita masih bisa mengikuti dalam acara itu Taufik ditemukan. Mudah-mudahan hal ini akan memberi berkah kepada kita semuanya, khususnya kepada yang bersangkutan anak ketiga. Baiklah yang digambarkan oleh orang tua, karena anak yang hafal Al-Quran tentunya akan mengatakan satu kebahagiaan tertentu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu mari kita berdoa, mudah-mudahan semua hajat beliau kita semuanya dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi tauhibai ta'ala lillah rahul fadil. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya rabbal
بسم الله الرحمن الرحيم حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا لله نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الملك ولك الشكر كما ينبغي لوجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم إنا قد حضرنا هذا المجلس لقضاء مرضاتك ومغفرتك ونرجو بالشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم افتح لنا فتوح العارفين واجعلنا من عبادك الصالحين وافتح لنا من أبواب العلم وأبواب الرزق وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب السلامة وأبواب الجنة والزين بأخلاق الحسن والرحيم ويا مصارف القلوب صارف قلوبنا على طاعتك ويا مقارب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا تقبل دعائنا السميع العليم يا رحمن الرحيم اللهم اجعل من هذه الولد من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعل من هذه الولد من أهل الشر والضير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار سبحان ربك بالعزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم والسلام ورحمة الله وبركاته. Demikianlah rangkaian acara telah kita lewati bersama. Mudah-mudahan semuanya saja yang hadir di sini mendapatkan syafaat dari Quran dan mendapatkan syafaat Rasulullah SAW. Kami dari pembawa acara mohon maaf apabila banyak kesalahan dan kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.